wrong, buddy? Oh, we can fix it. 안녕하세요, 감독님. 이야, 내가 이러니 정식 준기 씨 거. 예. 그럼 그거 정은 씨 줘. The bag. 안 그러셔도 돼요, 감독님. 내가 싱크대에 음식물 쓰레기 버렸다가 막히는데. 그 자에 못 시키겠다. 어? 일 못 시키겠다니. 그럼 수연이 자른다는 거야? 그래. 그래도 어쩔 수 없지. 산보일배만 대신하면 수연이 계속 써주기로 했으니까. Trust the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make your path straight. Dear God, help us to trust you, and today you come